Ayan, ayusin mo. Visit. Ayusin mo. Bilisan mo. O, tong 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 ulit. Tong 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 na naman. Tong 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 na naman. Tong tong tong, sabi mo. Tong tong tong. Tadas kayo. Ano tawad? Hindi na. Tong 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 ka muna. Tong tatitong. Mamango. Dadagat. Hulaki. Lasap. Hilap. Hulihe. Kakalagat. Ulit. Tapos. Tung tatitong. Mamango. Dadagat. Hulaki. Ayusin mo. Lasap. Hilap. Uy, papasok ka na Hulihin. tapos mo. Kakalagat. Huwag ka malikot.